Shalom horas madihita saluhuna. Adora sota bege turpu jamita atau martangiang mahita. Dame ni dibatana sumurum sian saluhuna roha. Ima mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu ruas ni huria na inahulongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita Minggu Kantate 7 Mei 2020. Ima natar surat bisada kronika saplonom mamuka mesian ayat 20 saat rudi ayat 20 sonoma didok disi. Edehoma Jehovah ale sadok tanon. Baritau kamu ma hatuaun na galupari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak tarbigu hamuliaun nai. Di tonga-tonga ni saluk bangso halongangan akka na binahen nai. Aina tibul do Jehovah. Jala tama si tutu pujion. Nasokal do ibana. Mengatasi sude akka debata. Ai aji-aji do sude debata nyakka bangso parbigu. Alayang go Jehovah nang menjadihon akka langit. Hato ngamod dot hamuliau di juluna. Hagugo dot hinauli masa di bagasan habadiaun nai. Hamu aliaka marga nyaka bangso. Sa leo kamu ma tu Jehovah. Leo kamu ma tu Jehovah. Hamuliau dot hagugoon. Ima sahana. Diamu dong asa persyaon. Na parjolo nang idaw ta siya turpukon. Nungga gabi tersebar manang viral. Tari tuaka trik-trik ni pengobatan na gaib. Jala meragam do pikiran do padapok ni halak. Tari tulaw ni. Adong na manulupi. Adong na susetuju. Adong na setuju. Jadi molo ningot aka pengalaman na makubasi halak na siar-siaron. Songoni aka na masa tari tubi gajang. Donot tama tutu. Si tutu adong do HP si polisi. Boy do HP si polisi patudo diri na marhite ragam cara. Isarani na pasoma-soma diri na son halak nang moding marhite suarana, marhite hasumalanna, marhite hasuluman ni rohana. Ima hasadarana tu halak marhiti nasorot tu sada-sada halak. Jala margugo, jala marpuaso do si polisi. Ala yang usah sitong na terbatas do hagugo do tuhasona. Diamu do asa persyaon marhite hatorangani nang idauta di buku sada kronikaon dua pribadi di bagasa sada konteks. Ima taringo tu edde manang nyanyian do debata. Sian hapur sian hala Kristen tutu pribadi na duai dang tarpatulus. Buasa dang tarpatulus. Aha do na masa ditiki uban na didok sada kronikau dua pribadi di bagasan sada konteks. Manang nang masa do hati hai. Ulau na marede tu debatan yakka parbigu. Alanido dono tama sangat mungkin. Ia turpukon songon sada keprihatinan diakka paredeon, pamujion, panobaon na diulaon yakka bangsu parbigu hatiai adul dumegan sian na marede tu Tuhan Jehovah. Na padua dia munong asa persyaon
Boy do tubuh suku-suku songo dia do bahenota mangedeo Tuhan. Molo didok nade bahalak. Molo suara niba pe pas-pasat do. Dada hulan napals alai do pils. Jala buasa hita ikon mangedeo Tuhani. Alusna na parjolu ima mangedeo Tuhani manang mamuji Tuhan. Ima sikap na patuduhon penyerahan diri. Lapatan na marhite sikap na pauduk si majujung. Ikut di bagasan hauduhon ni rohado. Dinalaho mamuji Tuhan. Dunia kaise do na mangedeo Jahoba manang dibata. Akana mangedeo Jahoba manak Tuhani ima akana sehat. Akka jolma na marsahid. Akka jolma na pogus. Akka jolma na mamura. Akka jolma na gagal. Akka jolma na sukses. Akka na matua na poso rodi dana sude na iko parsidohot mamuji Tuhan. Dangan dong si dalian tidak bisa, harus jala ikon diwajib podo sude na manggulmi di portibion rade ikon mamuji Tuhan. Dugi na mangiu dia mudo masa porsiaon di bagasa paredeoni ikko pajojorot kado hambuliau di bata di tonga-tonga ni halak parbigu. Ahadu alasan na iku pajojorot tahamulion di debata di tonga-tonga nyala parbigu. Alasan na siala na tibul lo Jahoba. Namar bulia do Jahoba. Jala natama si tutu pujio ni galup akka jolma na mangulu. Nasokal do ibana mengatasi suryak kadebata na asing. Ya hadirion di debata nobel gadewi sian debata nadong di portivio. Buasa ubal gaibana ala ibana no panopa portivio na usangap na marhuaso disalukut martibakon sian debata na asing. Dihamuro nga sa porsiao. Tamado marhite parebiote. Iko sangat benot Taiwan. Molo maredde hita iko paturunot tama marhite edei dalala mamuji guarre Tuhan. Sipata dia kapareddeo teks nai hatani Tuhan duri eddeo. Alai ala so serius dan semangat serius si mana mengedehon ujungna gali-gali maparedehon. Artina dia murung asa porsiao mangedehon ede la pasanga putuani ikon betul-betul do diresapi dihayati dengan baik. Ai paredehon termasuk janita do. Paredehon pamujiud de. Paredehon laho manobatu hanidui. Dada nagari asal-asal dia dehon akka ede. Ede do dalan lahu pasahaton natapangido dalam pasahaton akka tanyakta tutuhan. Jadi marhiti ahado mangedihot dihuani ima marhiti ahape na arong diho. Dalalau mangedihot tuhani dang gade sada paksaan siar rohata la pasahaton na sosial rohan tasadiri manang dang biojar siar rohata ujungna gabere rebese may bana law mangedehon edeni Tuhan. Son reaksi manang pelaksanaan ni na mangedehon Tuhan ni bukti na iko dipilih mana dumingkan. Aha narong diho pasaha na duminggat Tuhan. So tung olo hita pasahaton na lapungon
So tung olo hita la pasahato persobau ta parebiau ta tutuani marhite no mekmet. Unang asalarong jala unang sialang gusni roha. Ay tamado hita maddo muliati tutuhan. Ay ragam do di pasa ibana di bagasan ulutta. Atong tapuji ma marhite parebiau ta. Marhite narong diho pasaha ma sian ias ni rohamu. Amin martanyang na hita. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di banu hijang. Marhite parebiau nami Tuhan. Iko paturuno nami do Tuhan. Marhite sileleo nami narong dihami. Jala sian ias ni rohanami dewi Tuhan. Dala lapasahaton ede nami pamujion nami tuho. Asima rohan suatu mahatami di rohanami. Asa lam tabba bohal ni partodion nami. Di bagasan Kristus Yesus ay martanya tuho. Amin. Oras madihita shalom. Ada lain.